هون چه زانن شەڕ چییە؟ پیژ و بەر دەبارن فرۆنەک تۆپ و تەنگ، بگرین بخۆمین بوویە شەڕ بوویە جەنگ، کومشین هلوەشین خان و برجێن بەلەک، گەنی بوون کورمی بوون پڕ کەلاش پڕ جەدەک، بسنگۆ بگولە ددڕن دکوژن، سەرگەبەر چاوبەلۆ دەڤ ji hev mêr û jin، dil bi tirs diçin hev bi qulûz bi dizî، serhesin bi tiving bê hêvî bê xwezî، şevereş bi birûsk bi çirûsk bi tavan، bi qêrîn bi nalîn bi hawar bi eman، berdîwar pîr û jar tev sêwî tev bêcî، bihêstir bi girî tev tazî tev birçî، ser bixwîn dilbîrîn hemî jar perîşan، rûkirêt bi zincîr bi merbend di zindan، nizanin diçin ku ji bo çi dikin şer، wan dajon berkêrê xwînfiroş yên beşer، dikirin me ji hev bi dolar bi peran، me dikin bi qurban ji bo xwe wek beran، destên xwe didin hev xwedî mal xwedî gund، me didin ber gulan da bijîn serbilind، em hemî belengaz tev cotkar tev karger، me digirin bi zorê me dibin ji bo şer، em hevdî dikujin tev birçî tev tazî، ew li mal da digirin serên xwe bi nazî، divê em şiyar bin destê xwe bidin hev، ji ser xwe hilênin perda reş weke şev، koledar xwedî mal xwedî gund bikujin، serbilind rû bikin tev bijîn mêr û jin.